We at UCR would like to respectfully acknowledge and recognize our responsibility to the original and current caretakers of this land, water, and air. The Cahuilla, Tongva, Huiseño, and Serrano peoples and all of their ancestors and descendants, past, present, and future. Today, this meeting places home to many Indigenous peoples from all over the world, including UCR faculty, students, and staff, and we are grateful to have the opportunity to live and work on these homelands. Nosotros en UCR queremos dar el respeto a reconocer nuestra responsabilidad a los cuidadores originales de esta tierra, agua y viento, los ancestros y descendientes del pasado, presente y futuro de los Cahuilla, Tongva, Luiseño y Serranos. Hoy esta junta y celebración toma lugar en el hogar de las comunidades nativas de todas partes del mundo, incluyendo facultad de UCR, estudiantes y empleados, y estamos orgullosos de tener la oportunidad de vivir y trabajar aquí. Hello, I'm Dr. Christine Mata, the Associate Vice Chancellor and your Dean of Students. I want to take this time to congratulate all of our Raza graduates. Equally important, I want to congratulate all of our graduates' families and friends. I know this has been a long journey full of triumphs and challenges, but through it all, you've made it to this important milestone. We are so proud of you. It's never easy traveling this journey. It's full of doubt, validation, and plenty of reflection. Your family and friends are the supporting actors in your story, and constant reminders of who you are and where you came from. This is an empowering message as you carried it through your journey and now to graduation. I cannot wait to see what the future holds for you. For those of you who will be leaving us, we will miss you. And for those of you who will be staying with us in some capacity, we look forward to engaging with you as newly minted alum of UCR. So please give yourself some time to take in this moment, your moment, and celebrate your accomplishment. We are very proud of you. It is my privilege to congratulate all of our Raza graduates of 2021. A todas las familias de nuestros graduados, le felicito por este importante hito. Sin su apoyo y junto con la persistencia y la resistencia de nuestros graduados, este momento importante no sería posible. Gracias por permitirnos presenciar su crecimiento y progreso. Felicidades a nuestros graduados y sus familias de 2021. Gracias. Bienvenidos a todos. Soy Estela Acuña, Director of Chicano Student Programs, and a proud alumna of the University of California, Riverside. Welcome to the 49th annual Raza graduation. Once again, we are not able to celebrate this great accomplishment together in person, pero como dice en el tema de este año, hemos batallado juntos. And today we come together as comunidad to celebrate you. Hoy también celebramos a nuestros padres, nuestras familias, and all who have come alongside your journey para llegar en este momento preciso. Quiero expresar mi agradecimiento a todos los padres de nuestros graduados por hacer todo lo posible y hasta lo imposible para hacer esta ceremonia, este momento, una realidad. I imagine you are overflowing con orgullo, con mucha razón, as you should be. Graduates, take a moment to extend your heartfelt gratitude to those who have helped make this momentous occasion a reality. There is so much to unpack in this year's theme, que para llegar aquí no fue necesario negar quién somos. Batallamos juntos, guiados por las estrellas del pasado hacia el futuro, presentes hoy, mañana y siempre. We understand who we are and that despite the hate, the racism, the inequities we have faced, there is power and strength in our identity that we draw from our core being, from that lived experience, from our familias, our comunidad, our ancestors. Jamás negaremos quiénes somos o dónde venimos. The last year was perhaps the most challenging we have all faced. The pandemic brought to light for all to see the lack of equity across our communities.
social injustices were magnified, and many lost loved ones. We got through this together. Never forget the importance of surrounding yourself in comunidad, porque juntos somos más fuertes. La raza unida jamás será vencida. Hay que tener en mente lo que hacemos hoy, the decisions we make today, the battles we face today, the actions we take, or the silence we choose affect our tomorrow and matter greatly for our future. Hoy, mañana, y siempre. Son conceptos entrelazados that cannot be separated, but rather built on each other. We must have vision for our own lives, for our community, for our gente. It is imperative that we move with purpose, now more than ever. You now enter the next part of your journey, where the work of creating social change lies ahead, and you must continue in the struggle beyond the university. You will be up against systemic racism, classism, sexism, homophobia, the fallout of the pandemic, and you will fight these battles from a different position. Be assured you will face conflict, uphill battles, and you will feel disappointed, discouraged, and even defeated. You must stay rooted in the strength and courage of our antepasados and our convictions, focus on our responsibility to our community. The work lies ahead for you will require sacrifice, as those before us have sacrificed so much for us to be here in this very moment today. It will require steadfast commitment to advocate and fight for human rights and dignity. We are counting on you to continue the fight and lead the way. Well done. Bien hecho, estudiantes. On behalf of the entire UCR Chicano Latino community, we wish you great success in all of your endeavors. Han llegado en este momento este gran logro y lo han hecho con gran orgullo de quienes somos. And grounded in the lives, the struggles, and the spirit of our ancestors to guide our steps into the future. Por ellos, por nosotros, por los que vienen. Distinguidos graduados de the class of 2021, presentes, hoy, mañana y siempre. Felicidades, class of 2021. Sí se pudo. Bienvenidos graduados, familiares, y gracias por unirse a nosotros a celebrar la graduación de Raza 2021. Me llamo Sandra Young, me estoy graduando con un Bachelor of Sciences en Psicología y seré una de las oradoras en la ceremonia del día de hoy. Quiero dar las gracias primero a nuestros familiares, mentores y amistades por estar con nosotros en este año tan difícil, donde hemos sido testigos de los retos más difíciles de la vida. Pero también quiero darle gracias a la salud, ambos la física y la mental, por ser nuestros soldados durante estas épocas tan difíciles y por darnos la oportunidad de estar aquí todos juntos en buena salud. Fellow graduates, this was the year in which we lifted as we climbed. We climbed one step closer to accomplishing our collective dream of graduating for college, and yet we lifted each other up during this challenging academic year through community, friendship, and mucho cariño. It is with pride that I say that we are the only graduating class to endure an entire online academic year under this pandemic. It hasn't been easy, but our resilience during this time is a product of a story of sacrifice and struggle as we have endured 4 quarters of transitioning and getting adjusted to a reality that nobody prepared us for. But here we are, con la frente bien en alto, repletos de orgullo and thriving in institutions that were never created with us in mind. Y eso nadie te lo quita. En pocas palabras, somos guerreros celebrando un éxito colectivo. Estamos aquí porque no nos rendimos frente a la adversidad, porque agradecemos a nuestros antepasados, porque tuvieron que luchar y soportar mucho sufrimiento mental y físico para llegar a este punto. Y también porque luchamos a trazar un camino más fácil para las generaciones futuras. Y eso de verdad es muy ejemplar. Con esto doy las gracias a nuestros familiares y a nuestros amigos que se volvieron familiares por darnos la motivación, el apoyo y la fe necesaria para llegar a este momento. Este logro se lo dedico a mi familia, a la familia más amorosa y solidaria que hay, para mi mamá y mi mejor amiga,
porque desde que llegué a este país ha sido mi confidente, mi gran apoyo y el mejor ejemplo de una mujer fuerte y ejemplar. Para Lexico, que con tu manera de tratar a la gente me has enseñado lo bueno que es ser humilde con los demás. Gracias, porque con tus historias de la vida aprendo más que a un libro. Para mi hermanita pequeña Andreita, que con tu edad tan pequeña has logrado darme nuevas perspectivas en la vida, que me ha hecho una mejor persona. Pero esto va especialmente a Mayita y Papito Chay en Perú. Gracias a los dos por ser la voz motivante en mi vida. A mi Mayita, que desde una edad tan pequeña me has dado la importancia de la educación. Me acuerdo cuando te sentabas conmigo cuando era niñita y bajo la frustración, tú siempre estabas ahí para recordarme lo bueno que es ser positivo y recordarme que nunca debo de rendirme. Y también para mi papito Chayo, que con tu amor paternal siempre me recuerdas que soy una estrella brillante hasta en mis momentos más oscuros. Los extraño con todo y celebro hoy el día en espíritu con ustedes. Gracias de verdad, familia, por el apoyo y el amor incondicional que siempre me dan. Porque hoy puedo pararme con orgullo, siendo la primera en la familia graduándome de una universidad. Gracias de verdad por todo lo que me han hecho por mí y por hacerme una mujer fuerte y segura. Con eso les prometo que esto aquí no termina y que esta no va a ser la última vez que me ven graduando. Graduados, este año nos ha demostrado que somos capaces de más del que podemos imaginar. What we have achieved and are celebrating here today was not easy and it was not handed to us. But we thank spaces like Hostel Hall and Chicano Student Programs for fostering a place of growth and familia during our academic journey. Thank you for shaping us into young social advocates that aim to push for a future where borders will no longer divide us. Of anti-racism and anti-machismo, of educational equity and equitable opportunities for our brown and black folk. But in order to see this change, we must be present and we must be here taking up space in these institutions. So here's to breaking more barriers, to breaking more statistics and paving the way for future generations. Felicidades, Class of 21. Lo hicimos, pero aquí no termina. Gracias. Buenas tardes a todos. Me gustaría empezar por presentarme. Mi nombre es Sheila Jaciel Sánchez Vergara. Soy estudiante de primera generación transferida del Colegio Comunitario, nacida en Morelos, México. Y hoy tengo el gran honor de hablar para todos ustedes. Pero no por haber sido la número uno en todas mis clases, sino por mi dedicación. Y con la dedicación, todo es posible. Todos los graduados del día de hoy tuvieron la dedicación para llegar este día y por eso, en nombre de la generación del 2021, les quiero dar las gracias por acompañarnos en esta celebración tan especial. Digo especial porque si algo nos diferencia a esta generación es lo diferente que fue llegar a este día después de haber vivido circunstancias nunca antes vistas. Porque no fue fácil, pero lo superamos. Y hoy por fin podemos celebrar nuestra dedicación, nuestros esfuerzos, nuestras dificultades, celebrar con los que amamos y celebrar por los que se fueron. To my fellow peers, my first generation, queer, transfer, formerly incarcerated, parent, and all non-traditional students, I want you all to know that no one can take this accomplishment away from you. No matter what happened before, no matter what will happen later, I want you to take a moment to truly celebrate yourself, because you're creating the pathways for future generations. También me gustaría agradecer a todos los que formaron parte importante de este trayecto. Como decía mi abue Elfe, primero la familia, segundo la familia y siempre la familia, porque gracias a la familia que siempre estuvo con nosotros, hoy estamos aquí. Quiero tomarme un momento para agradecer a mi familia, especialmente a mi mamá y a mi papá, que me inculcaron amor y respeto por los demás y por lo que hago. A mis abuelos, Elfe, Fili, Lala, Cande y Adrián, porque me enseñaron a dar todo de corazón. A mi familia que me está viendo en México y a todos mis amigos y seres queridos, de todo corazón, muchas gracias. Y así le quiero dedicar este logro a mi mejor amiga Katia, que sé que me está viendo desde el cielo. Chulis, esta va por ti. Por último, gracias a la Facultad de la Universidad de California, Riverside, en especialmente a Chicano Student Program, que hacen que se lleve a cabo esta celebración cada año. Así que graduados del 2021, este solo es uno de los muchos más logros que están por venir. ¡Felicidades y a celebrar se ha dicho! Hola,
buenas noches. Mi nombre es Jacqueline Hernández Rico y quiero darle las gracias por acompañarnos en esta celebración. Deseo de todo corazón que se encuentren en armonía y con muy buena salud. Quiero darle las gracias al Chicano Student Programs y a todas las personas que hicieron posible esta gran fiesta. CSP, aparte de celebrar la cultura y tradiciones de nuestra raza y de proveer recursos importantes para estudiantes y la comunidad, también anima unión y provee herramientas para perseverar con resiliencia los problemas enfrentados por nuestra gente. Me siento muy dichosa de ser parte de la familia CSP y les agradezco las oportunidades y apoyo que me han brindado como estudiante, como líder y servidora de la comunidad de estudiantes de la Universidad de Riverside. Al igual, me siento muy orgullosa de ser parte de la clase de graduados porque este año ha sido particularmente difícil, no solo como estudiantes, sino también como seres humanos y como comunidad. Felicidades a la clase 2021 por este gran logro, un triunfo que compartimos con todos los que nos apoyan, con los que nos vieron estudiar por noches enteras y hasta llorar de frustración, pero que nunca dudaron de nosotros. Estas personas son para nosotros el motivo y el motor que nos trajo hasta aquí. Para mí, esas personas son mis tres hijos y mi esposo, que sacrificaron junto conmigo en estos últimos 6 años en el que le di prioridad a mis estudios con la esperanza de ofrecerles un futuro mejor. Gracias por su paciencia y comprensión. Este logro es de ustedes y para ustedes. Los amo. También le doy gracias a mis dos mayores ejemplos y más importantes maestros, a mi mami y a mi papi. Su sacrificio de dejar la tierra patria no ha sido en vano. Estos son los frutos de lo que han sembrado. To my siblings, cada uno de ustedes forma parte de la persona que soy y siempre los llevo conmigo. Estoy muy orgullosa de las personas que son y del gran corazón que tienen. A mis amigas, que se pasaron días y noches enteras en una innumerable cantidad de sesiones de Zoom, haciéndonos compañía para estudiar y trabajar en lo que pareciera una infinidad de trabajos. Lloramos, reímos, descargamos nuestros problemas y preocupaciones y hasta nos aconsejamos. Ustedes son una gran parte del éxito que ahora siento y les doy gracias por su amistad y todo el apoyo. A mis familiares y amigos que hoy me acompañan, les doy las gracias y les mando saludos a mis familiares que están en sintonía desde México. No puedo dar por concluido mi discurso sin antes mandar besos al cielo para mis abuelitos que sé que hoy se encuentran conmigo en espíritu. Familiares, amigos y compañeros, hoy me presento frente a ustedes con una maestría en Administración y Políticas de Educación Universitaria. Con la voluntad de Dios, pronto vendrán las cosechas. ¡Vamos por el doctorado! Congratulations to the graduating class of 2021. ¡Y que siga la fiesta! Hola, buenas tardes. Hoy le quiero dedicar esta licenciatura a mi abuela y a mi papá, que en paz descansen, y a mi mamá y mis hermanos que hicieron todo lo posible para ayudarme en este logro académico. Muchas gracias. Gracias al amor y apoyo que me han dado durante este año, he realizado uno de mis sueños. Ahora puedo decir orgullosamente que soy la señorita Aguilas Ocho, maestra de primaria. I'd like to just start off by giving a special thanks to everyone for helping me out on this journey. I'd like to give a special thanks to my Uncle Frankie for helping me out all those late nights with my stats homework, for my parents for the financial help, a mis abuelos por todos los consejos, a mi tía Coy y a mi tío Beto por todo el apoyo. Y nomás os quiero decir a los demás que sí se pudo y muchas gracias por los que fueron, por los que somos y por los que vienen. Quiero decir gracias a mis padres por apoyarme en la vida y en la escuela. También por los sacrificios que hicieron para estar aquí en este momento. I would like to give a shout out to my parents, Lupita Perez and Jaime Almada, and my partner, Efren Gomez.
as well as my two best friends whom I met at UCR, Eric and Alina. You know who you are. Solo quiero empezar por agradecerle mucho a mis papás por siempre apoyarme en cumplir mis metas. No lo podría hacer sin la ayuda de ellos, de mis hermanos, de mi novio, de mis amigos. Los quiero mucho y esto es para ustedes. I would like to thank my parents for helping me get to the end of my journey. It's been a very hard one, but I'm super grateful. And this is for them. Thank you, Mom and Dad. Love you. Okay, I gotta make this quick, but shout out to Kids City Hope Place, shout out to Star Trio from Mesa College, shout out to EOPS from LACC, shout out to Mecha UCR, shout out to Chicano Student Programs, shout out to my family, my friends, y que viva Santana Huepan y Dali. Thank you very much. Este logro es tanto para mis papás como para mí, y les quiero dar las gracias por todo su esfuerzo y su apoyo. También les quiero agradecer a mis hermanos, a Goya, y a todos los amigos que he conocido en UCR que me han apoyado. Quiero dedicar mi esfuerzo a mi familia, a mis angelitos y en especial a mis padres por todos sus sacrificios y apoyo incondicional. Hoy este logro es por y para ustedes. Los amo mucho. And shout out to familia and Pérez Unidas for always supporting me. Sí, se pudo. Quiero dedicarle este diploma a mis padres porque sin ellos esto no sería posible. Thank you to my family, friends, and community for always having my back. Vamos por más. I wanted to thank all of my friends and family for helping me get to this place, specifically my parents who are here behind me, my three sisters and all of my nieces and nephews, and my closest friends, Neo and Alanis. Thank you all so much for your love and support, and we made it. Thank God as well. Hola, me gustaría dar las gracias a mis hermanos, mis amigos, mi comunidad y especialmente a mi mamá, quienes estuvieron conmigo en las buenas y en las malas. Con su apoyo, este título fue posible. Bachelor's done, master's here we go. Le quiero dedicar este diploma a mis papás, a mis hermanas y a mi familia. Gracias por siempre apoyarme, gracias por siempre apoyar mis sueños y mis metas, porque sin su apoyo no estaré aquí. Quiero darle gracias a mi mamá y a mi familia, porque estos 4 años lejos de ustedes no fueron fáciles, pero su apoyo y amor incondicional me mantuvieron fuerte. Esto es para ustedes. Gracias. ¡Hey! Hola, mi nombre es Brianna Amelia Baeza, and I'll be receiving a Bachelor's of Science in Biology. Quiero agradecer a mi familia, especialmente a mis padres, por apoyarme en mi educación. Hola, mi nombre es Kimberly Ballesteros. Me voy a graduar con un título en antropología. Nada más quería agradecer a mis padres, mi novio y mis hermanos por siempre apoyarme. En esta fecha tan importante, quiero darle las gracias a todos mis maestros por su dedicación y compromiso. Su labor es muy valiosa. Le dedico este triunfo a mi mamita hermosa. Mami, no me alcanza la vida para devolverte todo lo que has hecho por mí. Es mi vida entera. Te amo. Quiero darle gracias a mis papás y mis hermanos. Eso es para ustedes. Lo logramos. Quiero agradecerle a mis padres, a mis hermanos y a mis amigos por ayudarme a lograr esta meta. No fue fácil, but we're breaking barriers y no termina aquí. I would like to dedicate this degree to my family. Without you, I wouldn't be here.
Thank you for all your love and support. Los quiero mucho. I did it! Thank you to my family for supporting me these last 4 years, and thank you to my friends for the wonderful UCR memories. Shout out to Chicano Student Programs for making this all possible. Saludos. Soy Ana Bernabé. Agradezco a mi pareja Omar Pulido y a nuestro hijo por todo el apoyo incondicional. Gracias a mi padre Cruz Bernabé, a mi madre María Eugenia Ventura, a mis cuatro hermanas y mi sobrina por los consejos y los buenos tiempos. Felicidades a todos los graduados de la clase del año 2021. Sí se pudo. Familia, lo hicimos! Y me siento muy orgullosa. I feel very proud that we made it here, that we're here today, and I want to thank you, each and every one of you. Los amo. It was because of them, and it is for them. So they could feel proud of mommy today and every single day going forward. Quiero dar gracias a mi familia por siempre apoyándome, a mis padres por sus sacrificios a traerme aquí, y mis amigos por los buenos memorios en la UCR. Los amo mucho y felicidades clases de 2021. Le quiero dar las gracias a Dios y también le quiero dar las gracias a mi familia por ayudarme y apoyarme a lograr mis sueños. Gracias. Hi everyone, I just wanted to say congrats to the class of 2021 and thank you to my friends and family for all of their love and support. I just want to say thank you to my family. I love you guys so much. You motivate me every day to keep going, and without you, I would not be here. So thank you, and I'm so excited for the future. Hola, me llamo Tania Cardiel. Le quiero dar gracias a Dios y a todos los que me apoyaron en todo esto, especialmente a mis papás, porque sin ellos este logro no hubiera sido posible. Los quiero mucho. Clase 2021. Quería agradecer a toda mi familia que me apoyaron durante este tiempo, específicamente mis abuelos que vinieron a los Estados Unidos sin nada, pero con Dios y juntos. Los amo mucho a todos. This past year has been full of challenges and blessings. I would like to express how thankful I am for my professors, my mentors, family and friends who encouraged me through everything. Especialmente a mi mamá, mi hermana. Las quiero mucho. Mami, gracias por ayudarme a lograr mis sueños y apoyarme siempre. Si se pudo, mija. Hola a todos, me llamo Kristen Castellanos and I'm graduating with a Bachelor's of Science in Anthropology. Quiero decir gracias a Dios, mis padres y mis hermanas for all their love and support. I love you guys so much. Le quiero dar gracias a Dios, mi familia, mis amigos y a mi comunidad por todo el apoyo que he dado durante estos años para lograr esta meta. Y a mis padres, ustedes son mi más grande apoyo y esto va a ser para ustedes y hay que seguir adelante. To all my friends, I love you and let's keep on going. ¡Cristo Virgen! Hola, mi nombre es Claudia y yo quiero agradecer a mis padres, a mis abuelitos, a toda mi familia, a mis amigos y principalmente a Dios por todo. ¡Felicidades, clase 2021! Tengo gracias a mi mamá y a mi papá que me ayudaron a llegar a este momento. And now I'm excited because I'm going into getting my master's in medical science. All the love and support to my family and my friends, my close loved ones. Lo hice para mí, mi familia, y el futuro de la cultura. Hi, mom.
mom, dad, Scarlett, and Angel, thank you so much for your love, your support, and encouragement. It hasn't been easy, but we're here together celebrating, and I'm really grateful for that. Los quiero mucho y es hora de celebrar. Woo! Hola, mi nombre es Mayra y quiero agradecer a mi familia y a mis amigas por apoyarme durante estos 4 años y a mis 3 ángeles que desde el cielo me cuidan. Eso es para ustedes. I would like to thank my children and my grandchildren for helping me study and throughout this journey. I couldn't have made it without you guys. Thank you, everyone. I did it. I am so excited to be graduating and becoming the first person in my family to obtain a college degree. Without a doubt, this would not be possible without my family's support. Estoy agradecida con mis papás por todo el apoyo que me han dado durante mi tiempo en UCR. Felicidades a la clase de 2021. I just want to say thank you to all my friends and family who have shown me so much support over the last 4 years. It means so much to me and to my parents. Gracias por todo, los quiero mucho, and we finally did it. I would like to thank my family, friends, mentors, and especially my parents and sister and grandparents for always believing in me. Con amor y apoyo, todo se puede. Mi nombre es Marlon Cruz. Nomás quisiera decir gracias, mamá. Y así como ese logro es mío, es tuyo. Quiero agradecer a Dios, a mi mamá, a mi papá por sus esfuerzos y sacrificios. Gracias a amigos y mentores que me han apoyado. We did it. ¡Lo hicimos! ¡Lo hicimos! Gracias a ella, ya voy a graduar este año. ¡Lo hicimos! Hi, my name is Samantha Delgado, and I would like to thank my parents and my whole family for all the support they've given me throughout all the years that I've been in school. This diploma is for all of us. Thank you. I want to say thank you to my family. It's been a long journey, but I appreciate all of you for sticking by my side and supporting me through all of this. I love you all so much, and this is for you. Hi, my name is Alejandra Diaz. I will be receiving a Bachelor of Arts in Psychology. Thank you to my friends and family who have supported me on my educational journey. Gracias a mi familia y mis amigos por apoyarme en mi trayectoria educacional. My name is Kevin. I want to say a big thank you to everyone that was encouraging me along the way. My biggest motivation for doing this were my 2 kids, my son and my daughter. Si se puede, with a little hard work, anything's possible. Quiero agradecer a mi mamá por inspirarme a ser la mejor versión de mí. A mi papá por formar mi carácter y mi valor. A Alan, mi novio, por escuchar mis miles de quejas. Gracias al apoyo de mis abuelos y de mis tíos, también estoy aquí a un paso más de cumplir mis metas. Gracias, familia. Este logro no es solo mío, es de todos.
Hola, quisiera brindarle muchas gracias a toda mi familia, especialmente a mi madre, a mi hermana, a mi prima Katherine, por siempre ayudarme con todas mis tareas. Quisiera darle gracias a Dios y a mi hermano que está en el cielo. Congrats, class of 2021. To all my people in mi comunidad, I thank you for your part in my journey, and I thank you for your continuous love and support as I enter this next chapter in my life. Felicidades, class of 2021. We are resilient and we are unstoppable. Si se puede. I made it. I'd like to thank my parents. I wouldn't be here without you guys. My boyfriend, my grandparents, my godparents, and my extended family. And even those who have given me words of encouragement throughout the years, I appreciate you and I thank you. This one's for you. I love you guys. Primeramente, quiero agradecerle a Dios, a mis padres, a mi familia y a mi prometido por su apoyo incondicionalmente. ¡Sí se puede! Gracias a Ma, Pa y a mis hermanos por el apoyo los últimos 4 años. Este logro no se cumple sin el sacrificio de ustedes. Muchas gracias y los quiero mucho. Hi, I'd like to thank my mom, my dad, my sister, my brother, and all my friends for the support they gave me throughout my 4 years at UCR. Hola, quiero dar gracias a mi familia que me apoyaron. De ver sus esfuerzos cada día me inspira. Los amo. To all my fellow graduates, congratulations, stay grounded, and siempre échale ganas. Hi, my name is Albert Garcia. I'm getting my bachelor's in biology. I am proud to say that I'm the first one in my family to get a degree. My degree is primarily dedicated to my wife and my daughters, to my mom that's looking down on me from heaven, and pa, si se pudo, family, this one's for us. I want to thank my parents, my sister Valerie, my brother Sergio, my dogs for being there for me these past 4 years, my best friends from back home, and my best friends I met at UCR. I wouldn't have done it without you guys. Los quiero mucho, lo hicimos. Hello, my name is Kiara Gardea, and I just wanted to say a big thank you to my family for always supporting me and for letting me become the person I'm meant to be. Sorry for not saying this in Spanish, but we all know that would be embarrassing. I would like to thank my mom and my dad, my grandpa and my grandma, and the rest of my family who supported me throughout my 4 years of college. I would also like to thank all my friends who supported me as well. And congratulations to all my fellow graduates. I want to say thank you to my whole family, especially my mom, grandma, and papa. Without you guys, I don't think I could have done this. And I'm so appreciative of the love and support that you've given me throughout this whole journey. I love you guys. Le quisiera dar las gracias a toda mi familia de San Diego y de Tijuana, ya que este logro fue un trabajo hecho en equipo.
Los amo con todo mi corazón. Gracias. Me gustaría agradecerle a mis padres por todos los sacrificios que han tenido que hacer para yo poder llegar hasta aquí. También me gustaría agradecerle a mi familia por todo su apoyo. Ese diploma no lo pudiera haber conseguido si no fuera por ustedes. Los amo con todo mi corazón y muchas gracias. Le quiero dar las gracias a mis papás, a mis hermanas y a mi hermano y a toda mi familia por haberme apoyado estos últimos 4 años. And to all of my friends and peers, I am so proud of you all. Congrats, class of 2021. Roman Gomez, BA, Political Science. I just want to say thank you to all my friends and my family for showing me the unconditional love and support that they have. And I want to give a shout out to my friends in BTU East from first year and thank them for all the great memories that we made throughout the last couple of years. Congrats, class of 2021, we did it. Hola, felicidades a todos. Yo quiero agradecerle a mi familia, a todos los que me han ayudado, apoyado. Muchas gracias, los quiero mucho. Hola mami, hola papi, I love you guys so much. Thank you so much for all your love and your support these past 4 years. Los quiero mucho y esto es para ustedes. Thank you. Hola, me gustaría agradecerles a mi familia y a mis amistades por todo el amor y el apoyo que me han dado durante estos 4 años. Los quiero mucho, mucho, mucho. ¡Mua! Les quiero dar gracias a mi familia, pero especialmente a mi mamá y a mi papá. Los quiero mucho, gracias por siempre apoyarme. Esto es para ustedes. Les quiero dar las gracias a mis padres que con su esfuerzo me dieron la oportunidad de estudiar. Este logro no solo es para mí, sino para ustedes. También les quiero agradecer a mi novio, mi familia y mis amigos por el apoyo y los consejos que me han regalado. I'd like to thank my mom, my sister, and my friends for having my back on this journey. We did it together. And I'd like to congratulate the class of 2021 and all the other first-generation college students. Si se puede. Hola, yo quisiera darle gracias a mi mamá y a mi papá que se han esforzado y han trabajado mucho y me han apoyado en mis estudios. Gracias a ellos y gracias a Dios he llegado aquí el día de hoy. Quiero agradecer a mis padres y a mi hermano por estar a mi lado y por apoyarme. Sé que no ha sido fácil para ustedes tampoco. To my friends, thank you for your love, support, and corazón. Los quiero mucho. Ahora para adelante. Ánimo. My name is Pablo Gutierrez, and I'm honored to say that I'm a graduate at UCR. I'm very thankful for everyone who took me in when I had no house to live in, including Jackie Fischlowitz, Mary Perez, and Jason Hyde. Quiero darle las gracias a mis papás por siempre darme el amor y el apoyo que necesitaba. Esto es para ustedes, gracias. Quiero darle gracias a mi mamá por todo su amor, apoyo y sacrificio, a mi papá por haberme apoyado durante este tiempo y a mis familiares, gracias por todo su apoyo. I received a Bachelor's of Arts in English. I want to give a special thank you to my family, especially to my parents and my abuelitos who helped me through this journey. Without your love and support, none of this would be possible. I love you. I just wanted to thank my parents and my sister for supporting me through all 4 years of UCR. Thank you so much. Gracias a toda mi familia y a mis amigos por su apoyo. Gracias a mis papás en especial por ayudarme a llegar aquí. Mi diploma no solo es mío, pero es para ustedes y por ustedes también. Los quiero mucho. Y sí se pudo. Hi, I just want to say thank you to my parents for all their support, for all their love and care, for all their encouragement. I could have never done this without them. And to my siblings, you're next. Quisiera darle las gracias a mi mamá y a mi papá. Este logro no es nomás mío, sino de nosotros. Los quiero mucho. Quiero dar gracias a Dios por bendecirme con la mejor mamá de todo este mundo. Gracias, mamita, por siempre apoyarme en lo que hago y por todos los sacrificios que ha hecho por sacarme adelante. No lo hubiera logrado sin usted. Esta graduación no solo es mía, pero de las dos. La quiero mucho. Quiero dedicar este recibimiento a mi esposo y mis 3 hijos. Ustedes han sido mi motor y mi fuerza. Los amo con todo mi corazón. Para ustedes, mi pocar de reyes.
Primero quiero dar gracias a Dios, a mi familia y amigos que me han apoyado en este camino. A mis padres, gracias por su amor y sacrificio. Ustedes me enseñaron cómo usar mis alas para poder realizar mis sueños. Los quiero mucho. Gracias a Dios, a mi familia y a mis amigos por ayudarme y apoyarme durante estos años. Gracias, mamacita, por darme todo el amor que me has dado. Este logro es para ti. Quiero dar gracias a Dios y mis papás por este apoyo durante este largo camino. Hola, me gustaría agradecer a mi familia y amigos por su amor y gran apoyo. Y muchas felicidades, clase 2021. Le quiero dar gracias a mi familia, mis amigos, pero especialmente a mis padres, porque gracias a ellos, ¡sí se pudo! Primero quiero agradecer a mi familia, a mi mamá, a mi papá, a mi hermana y a mis gatos for always loving and supporting me in their own ways. I also want to thank my friends for always being there for me and helping me through my worst phase. And most importantly, I want to thank myself. I would not be here today without me. Thank you for still being here alive and well. Thank you for not giving up on yourself and for surpassing everyone's, including your own, expectations. I am really proud of what we've accomplished. Thank you, UCR, for giving me an opportunity. And congratulations to fellow class 2021. Lo hicimos. I wanted to say thank you, first of all, to my friends, family, and especially CSP for supporting me along the way. Also, congratulations, class of 2021. Go Highlanders! I look back on these past 4 years and check off a dream. I could not have done it without the support of all those who came before me. Mapa, G, and J, thank you for being my rock. Por los que fueron, por los que somos, y por los que vendrán. ¡Lo hicimos! Les quiero dar las gracias a mis papás, a mis tías, a mis hermanos, mi hermana y la esposa de mi hermano por apoyándome durante mis estudios. Mi nombre es Bianca. Les quiero agradecer a mis padres, a mi hermano, a toda mi familia por ayudar y apoyarme en acercarme a todos mis sueños. Muchas gracias, los quiero mucho. Gracias a mi mamá por todo lo que ha hecho por mí, todos los sacrificios. Thank you to my dad for all his hard work and energy. Thank you to my brother for all the support and love. Thank you to my husband Sean for everything that he's done for me, and his parents John and Andrew for just being so kind and caring. I love you all and thank you so much. Gracias a toda mi familia, gracias a mi mamá por apoyarme en todo momento. Thank you to my sisters Tiffany, Erica, and Heather for always loving me and supporting me unconditionally these last 4 years. Thank you to all my friends and family who have continued to support me these past 4 years. And I want to give a special shout out to my mom who has made me the woman I am today. Thank you. Thank you to my friends and family. Sin el apoyo de ustedes, no lo hubiera logrado. We love you. Muchas gracias a mis papás, a toda mi familia, a mis amigos y a mi novia por todo el apoyo que me han dado en este camino. Los quiero mucho. Este logro es para mi mamá y papá, que nunca dejaron de apoyarme, y para mis hermanos Giselle y Johan, que siempre están a mi lado. Gracias a mi familia en el Valle Central y a mi familia de Mujeres Unidas en Riverside. Este logro es de todos. We did it, class of 2021. Gracias a mis padres y familiares por todo el apoyo que me dieron estos últimos años. Sí se fue. Quiero agradecerle a Dios, a mis padres, a mis hermanas y hermanos por todo su apoyo y su amor en estos 4 años. Y también quiero decir que también abrí las puertas para mis hermanos. Esta licenciatura es para ti, papá, que gracias a tus esfuerzos y sacrificios pude terminar mi carrera. Muchas gracias a mi familia por el apoyo, el amor y las risas que me ayudaron a seguir adelante. Lo hicimos juntos, los quiero.
Me gustaría tomar este momento para darle mi agradecimiento a mi mamá por su gran esfuerzo, a mis hermanos por su motivación, a mi novio por su apoyo y su ayuda. Los quiero mucho. Let's go, Dreamers. Gracias al apoyo y los sacrificios de mi familia y mis amistades, estoy aquí. Este título se lo dedico a ellos. I want to thank my mom, my dad, my stepdad Steve, my siblings, and my grandparents for always being there for me. I wouldn't be where I am today if it weren't for your continuous love and support. I would like to thank my family and friends for pushing me to achieve my goals. And I especially want to thank my brother and sister, Manuel and Yuvia, and my dad for always supporting me in everything I do. Congratulations, class of 2021, we did it. My name is Mariana Madrigal, and I want to give a big thank you to my family, who's been my biggest support system and motivation during these 4 years, as well as my friends. Le quiero dar una gracias muy especial a mi familia, especialmente mis padres, que han hecho que esto sea posible. Los quiero mucho. Gracias a mis padres por siempre apoyarme en todo lo que hago. Dices que estás orgulloso de mí, pero si supieras lo orgulloso que estoy de ti todos los días. Llegaron sin nada y me lo dieron todo. Gracias, mamá y papá, te quiero mucho. I would like to thank my family, especially my parents, for helping me reach this important milestone. Hola a todos, mi nombre es Liliana Marcelo, me voy a graduar con licenciatura en educación y liberal studies. Quiero agradecerle a mis padres, mis amigos, mi familia y a mi pareja por apoyarme. Los quiero mucho, muchas gracias. Quiero agradecer a todos que me apoyaron, mi familia, mis amigos y los que conocí aquí. Todos me ayudaron a ser la persona que soy hoy. A mi familia, gracias por todos sus esfuerzos. Aunque mis títulos no tengan sus nombres, esta graduación es nuestra. Les debo todos mis logros y éxitos a ustedes. Gracias, mamá y papá. Gracias a mis padres por darme las alas para volar a donde ellos nunca pudieron. Quisiera agradecerle a toda mi familia por sus sacrificios y su apoyo durante estos años en la universidad. No fue nada fácil, pero sí se pudo. A mi mamá, a mi abuelito, a mi papá por siempre apoyarme en la escuela. Los amo mucho y yo sé que me estás oyendo del cielo, papá. Te amo mucho. You don't have to search for the right people. Life will put them in your path. Quiero agradecerles a mi familia, a mis mentores y a todas las personas que me han ayudado en esta trayectoria. Muchísimas gracias y felicidades. Quiero darles las gracias a mi mamá y mi abuelita porque sin su ayuda yo no podría llegar hasta donde estoy. And to my family and friends, thank you for everything. Sí se pudo. Primeramente le quiero dar gracias a Dios, a mis familiares, a mis padres, a mi esposo, a todos los que me han apoyado para lograr una meta más. Gracias. Dad, muchísimas gracias por todo. Sin el apoyo de ustedes, no estuviera aquí. Also, thank you to my siblings, my family, and my friends for all the support. I love you guys. Si se pudo. So
Soy Lina Mendoza y soy orgullosa de mis raíces y de ser primera generación. Me gustaría agradecer a mis padres por sus sacrificios and my friends and family for the continued support. Congrats, class of 2021, we made it. My name is Alejandro Mesa Aguilar. My majors are film and creative writing with a minor in LGBT studies. I want to thank my grandparents, my sister, my mother, and friends for helping me to get through my educational journey and growth as a person. Estoy muy agradecida de tener padres y hermanas que han luchado por sus propios sueños. Ustedes son mis ídolos y ojalá que los pueda recompensar por todo lo que me han dado. Los amo con todo el corazón. Me gustaría darle gracias a mis padres por todos los sacrificios que han hecho para que yo estuviera aquí. Los amo. I'd also like to thank my friends that have supported me endlessly. You all believed in me even when I didn't believe in myself. Esto es para ustedes. Hi, my name is Alexis. I just want to thank all my family and friends for the love and support to get me where I am today. And yeah, thank you. I love you guys so much. Yay! Gracias a mi familia por su apoyo inmenso. Gracias por la paciencia que me han tenido en este programa y por su amor. Espero que los haya hecho orgullosos de mí y los quiero mucho. Quiero darle gracias a Dios, a mi familia, mi hermano y especialmente a mis padres porque con su apoyo que me han brindado he podido sacar otro título más. Los amo. Hello. I would like to give a big thanks to all of my family, especially my mom and my sister, as well as my friends, Isaac, Alanis, and Maria. Just thank you all so much for all the love and continuous support and motivation you guys give me. Con el apoyo de mis amigos, familiares, y compañeros de clase, ahora tengo un futuro para enseñar al mundo. Se los agradezco. ¡Que viva la raza! Estamos muy contentos por la graduación de mi hija y muchas felicidades. Gracias. Gracias. Felicidades a todos los graduados. Soy tan afortunada de poder ser parte de esta comunidad de UCR y no puedo creer que voy a tener la oportunidad de seguir estudiando el año próximo para ser una gran, gran maestra. I want to thank my family and my friends. It has been a long route, but we have finally made it. Si se pudo, gracias por todo su apoyo. Los amo y ahí los veo. We did it, class of 2021. Huge shout out to God. Thank you to my sisters, my mentors, my friends, my parents. Gracias por todo su apoyo y sus sacrificios. Los quiero mucho. I wanted to take this time to thank my dad for being there, not only as financial support, but also as moral support. And my mom for always being there whenever I needed her. Thank you. Quisiera darle las gracias a todas las personas que me han apoyado durante mis 4 años en el colegio, especialmente mis papás por todos los sacrificios que han hecho por mí. Los quiero mucho y eso es para ustedes. Congrats, class of 2021. My name is Denise Osorio and I'm receiving my bachelor's in psychology. Quiero agradecer a toda mi familia, en particular a mi madre, que es mi fuerza, y a mi esposo, que siempre me apoya en todas mis metas. ¡Lo hicimos! ¡Sí se pudo! ¡Los amo! Hola, mi nombre es Jocelyn Peña y le quiero dar las gracias a mi familia por todo el amor y apoyo que me han dado.
Esto va dedicado a mi mamá, a mi papá, y a mi familia y amigos que me han ayudado y apoyado. Gracias, lo hice. Gracias a mis padres, familia y todos mis amigos por apoyarme en esta trayectoria. Se hicieron muchos sacrificios para llegar a este punto, pero este día, junto con este grado, nos pertenece a todos. Gracias por todo lo que hacen para mí. Te amo con todo mi corazón. Mi nombre es Beatriz Pineda y estoy muy feliz y agradecida con Edwin, quien ha sido mi mentor todos estos años. A mi familia, gracias por su apoyo incondicional y a todos los programas que hacen esto posible. Muchísimas gracias. This is for my family, for my girlfriend, and for myself. Emily, you're up next. Quiero agradecer a mis padres, a mi hermano, a toda mi familia, a mis amigos, los que viven en México, los que viven en Honduras. Agradezco todo su apoyo durante todos estos años. Celeste, Clarice, y a mi novio George, los adoro. Gracias a mi familia por todo el amor, apoyo y sacrificio que hicieron para ayudarme, especialmente a mi mamá, mi hermana, my love. Este título se lo dedico a ustedes. Es el primero, pero no el último. Primero le quiero dar gracias a Dios, to my parents, my sister, my grandma, thank you for your love and support throughout these years, and to my best friend Alyssa, thank you for reminding me that I always had a place to come home to when school got rough. Felicidades a todos. Gracias a Dios, a mi hermosa mami y a mi linda familia por ayudarme a obtener mi meta. Gracias. ¡Yay! Yay. En primer lugar, quiero dar las gracias a Dios por darme la oportunidad de obtener una educación más alta. Felicidades a todos los estudiantes de este año. Lo hicimos y sí se pudo. Quiero agradecerle a mis padres y a toda mi familia por todo el amor y el apoyo incondicional que me han dado. To my friends, thank you so much for everything. I love you guys. You did it. Quiero dar gracias a mi mamá por su apoyo, my dad, my family, my extended family, UCR. I love you so much. Thank you for everything that you do. And si se pudo. As a first-generation graduate, this win is for my parents and my children. Thanks to everyone who supported me throughout this journey. This BA in public policy is for all of us. We did it. Thank you, CSP, for this amazing opportunity. Family for giving me so much support and help these past 4 years. Amá, apá, los quiero muchísimo. Jamás pudiera haber hecho esto sin ustedes. Muchas gracias por darme una educación. Los quiero tanto. Thank you, UCR, for letting me have this wonderful journey. Y gracias a la familia por apoyarme e inspirarme en el camino. Lo hicimos juntos y será el principio de muchos logros. Muchas gracias, mamá y papá, por su amor incondicional. Este diploma es para ustedes. Les agradezco por todos sus sacrificios y su apoyo. Sin ustedes no hubiera logrado esta meta. Los amo a ustedes y a mis hermanos mucho. Hola, mi nombre es Cassandra. Me gustaría darle gracias a mi familia, a mis amigos y a todos los que me han apoyado estos 4 años a cumplir mi meta. Estoy muy agradecida por todo el apoyo. Quiero agradecer a mi mamá y papá por todos sus sacrificios y con el apoyo de ustedes y de mis amigas puedo lograr a todo lo que me propongo.
I just want to thank my parents and my family for always supporting me in the decisions I made in college, and I can't wait to have a very successful career. Hola, mi nombre es Andrea Robles y quiero dar las gracias a mis papás, mis hermanas y mis abuelas por apoyarme y creer en mí. Hola, solo quiero agradecerles especialmente a mis papás y a Dios, que sin ellos no pudiera haber acabado mi educación y gracias a ellos estoy aquí. To give thanks to my parents, my sister, my family, all my friends, my boyfriend, everybody who was there who supported me through these 5 years. This is for you guys. Quiero agradecerle a mi familia, a mis amigos, profesores, mentores y absolutamente a todos los que hicieron parte de este proceso. Este logro se lo dedico a mis padres. Mil gracias por todo su cariño, apoyo y esfuerzo. Esto es por ustedes y para ustedes. Esta licenciatura no hubiera sido posible sin la ayuda de Dios y mi familia. Gracias. Quiero darle las gracias a mis padres por todo su amor y apoyo que me han dado durante todos estos años. Este logro es dedicado a ellos. Muchas gracias, mamá y papá. Me gustaría agradecer a mi mamá, a mi papá y mi hermana. Sin ustedes, estos últimos años no fueran posible. Les agradezco mucho la motivación, el apoyo y el sacrificio que me han brindado. Todo esto se lo debo a ustedes, así que lo logramos. Muchas gracias a todos mis amigos y familiares que me han apoyado y a mi hija, que es la base de mi motivación. Estoy muy agradecida de estar aquí y espero con ansias lo que traerá el futuro. Gracias. Hola, primero que nada, gracias a Dios y gracias a mis papás por los sacrificios que han hecho. Y muchas gracias a mi hermana por siempre apoyarme. Felicidades, clase de 2020-21. Hola, me gustaría darle muchas gracias a mi familia y a mis papás especialmente por todo el apoyo que me han dado y muchas gracias a UCR por darme esta oportunidad para poder recibirme hoy. Muchas gracias. Primeramente quiero agradecerle a Dios y a la Virgencita por ayudarme a llegar tan lejos en mi carrera y a mis padres por sus esfuerzos y sus sacrificios que han hecho para ayudarme a llegar aquí. También a mi familia y a mis amigos que me han ayudado y que me han brindado mucho amor en esta etapa de mi vida. Well, as they say, time flies when you're having fun. It's hard to believe my college experience has come to an end. I would like to give a big shout out to my family for supporting me during these past 3 years. Primero, le quiero dar gracias a mi mamá por siempre ayudarme con todo lo que necesito. También le quiero dar gracias a mi familia, mis amigos, a mi novio. Sé que todos están bien orgullosos de mí. Los amo mucho. Hello, my name is Jasmine Sanchez. I'm graduating with a bachelor's in sociology. I want to give a shout out to my family for always supporting and encouraging me to further my education. Ma, pa, gracias por todos sus sacrificios. Sin ustedes, nada de esto sería posible. And class of 2021. I wanted to say thank you to all of my friends and family for all the love and support that I received from all of you the last 4 years. I made so many memories that I'm never going to forget, and I'm grateful for all of you. Thank you. Quiero agradecer a mis padres por su apoyo incondicional, a mi hermano por ser mi motivación, a toda mi familia en México que siempre me echa porras, a mis abuelos que me dan fuerza, a Martín y mis amigas que siempre me han ayudado. Gracias.
Quiero darle gracias a mi familia por apoyarme en este camino de la vida hacia un mejor futuro, especialmente a mis padres que me apoyan en cumplir todos mis sueños. Esto es por ustedes. Gracias. Gracias a mi familia y a mi novia Carla por su ayuda y apoyo durante estos últimos 4 años. Sí se pudo y lo vemos otra vez en 5 años para mi graduación de mi PhD. Primeramente le quiero dar gracias a Dios. También le quiero dar las gracias a mi mamá y mi papá por todos sus sacrificios y por su apoyo. Este diploma es para ustedes. I also want to thank my brothers, my friends, and my boyfriend who have always supported me and pushed me to do my best. Congratulations, class of 2021. We did it. Hi, my name is Diana Suarez, and I'll be earning my Bachelor of Arts in Business Economics. Hola, hola, mamá y papá. Muchísimas gracias por su apoyo, su cariño. Tu baby lo logró. Woohoo! Shout out to Maggie, Mary, and Emily for your endless love and support. Mwah! Los amo. Yo no estaría aquí hoy en día donde estoy sin el cuidado y sin el apoyo de mis padres. Por eso les debo todo mi éxito a ellos dos y les doy muchas gracias por siempre estar a mi lado y nunca dejarme sola. Los amo a los dos. Gracias a mi madre, a mi padre y mi familia por su paciencia. Lo hicimos. Gracias a Dios por haberme ayudado a lograr esta meta y a mis padres, gracias por todo su apoyo y por haberme enseñado a luchar por lo que quiero. Este logro se los dedico a ustedes, los quiero mucho. Me gustaría agradecer a mis padres por todo su apoyo durante mi viaje universitario. Siendo una latina de primera generación, este logro no es solo para mí, sino también para ellos. Congrats to my fellow classmates of 2021. Quiero agradecer a mis amigos y mi familia por todo su amor y apoyo durante estos 4 años. Este logro es mío, pero no podría haberlo logrado sin su ayuda. Agradezco a Dios por permitirme terminar mi carrera y gracias al apoyo de mis padres. Thank you, God, for allowing me to have such great parents that gave me a good education and have always supported me. Me quiero dar muchas gracias a mi familia, especialmente a mi mamá y mi papá. Gracias por todo y este logro no más es para mí, pero también para ustedes. So I want to give a quick thank you to both my parents, my siblings, my dog Lola, and everybody that's believed in me along this journey. We made it, you guys, class of 2021. I'd like to thank my parents for teaching me the value of a college degree and for supporting me every step of the way. I would also like to thank my brothers for being my motivation in reaching this goal. Quiero agradecer a mis padres por todos los sacrificios que han hecho para que yo pudiera lograr esta meta. Sin ustedes, yo no estuviera aquí. Los quiero mucho. Y para mi abuelita, mi cielo. Damn. I want to thank my parents, my sister, the rest of my family, and my friends for supporting me throughout my college journey. I also want to thank my professors for inspiring me to learn and grow in my academics. Primeramente, le quiero agradecer a mis papás por todo su amor, su apoyo y sus palabras de motivación. A mis hermanas Iraís y Ashley por todo su apoyo, amor y por siempre creer en mí.
Finalmente, I wanted to thank my boyfriend Colin for your kindness, love, and support. Primeramente, le quiero decir gracias a mis papás y a mis hermanos grandes por todos sus esfuerzos, porque sin ellos no hubiera podido estar aquí hoy. Y gracias a mi hermana Anaís y Ashley por todo su amor y apoyo durante mi tiempo en la UCR. Quiero usar este momento para decirles gracias a mis padres y a mi hermana, porque sin ustedes no, y sin su apoyo no hubiera podido lograr esto. Los quiero mucho. Le quiero dar agradecimiento a mi familia y a mis amigos y a la comunidad que he creado en UCR y también a los trabajadores de UCR quienes me enseñaron de trabajar no solo por mis derechos y de la comunidad. Primero, quiero darle gracias a Dios y a mis padres por dejarme llegar a este punto. Ha sido una jornada muy larga y difícil, pero finalmente estoy aquí. Gracias, los quiero mucho. Gracias, mami y papi, por todo lo que han hecho por mí. Esto es para ustedes y para mi familia, mis amigas, lo logramos. Le quiero dar gracias a mi familia por ayudarme a lograr una meta más. Gracias, padres, y gracias, hermana, por todo el apoyo incondicional y por los consejos que me han dado cada paso del camino. Gracias a todos por los que me ayudaron a sobresalir y lograr ese sueño. Si se pudo, nos pusimos las pilas y ahora para adelante. Quiero dar las gracias a mi familia por su apoyo incondicional, por siempre estar junto a mí y enseñarme el valor de la educación. Ustedes saben que este título es de ustedes. Gracias. Hola, mi nombre es Samantha. Quiero darle muchas gracias a mi familia y especialmente a mis padres por apoyarme y ayudarme estos 4 años y a finalizar mi carrera. I would like to thank my mom, my dad, and my brother for all the strength they have given me throughout these 4 years. Y a toda mi familia y mis amigos for even more support and love. Le quiero agradecer a mis padres por todo su apoyo y los sacrificios que han hecho por mí. También le quiero dar las gracias a mi hermano, mi hermana y mis abuelitos. Los quiero mucho. Gracias a mis padres y a mis hermanos por siempre apoyarme durante mi jornada educativa. Este logro lo comparto con ustedes. Los quiero mucho. Esta ceremonia fue coordinada de un comité de estudiantes y de parte de la Oficina de Chicano Student Programs.
queremos reconocer y darnos sinceras gracias al comité y la oficina de CSP por hacer una ceremonia tan especial para nuestras familias, estudiantes y para la comunidad. Muchísimas gracias y felicidades a la clase de 2021. Graduates, congratulations, you did it. My name is Alice Chavez and I'm the Budget Personnel Program Assistant for Chicano Student Programs. I want to take this time to congratulate you. You have accomplished something great. A full year of virtual learning and Zoom fatigue, but you pushed through because you're resilient. Don't ever forget that. Padres, amistades, familiares, hoy estamos reunidos celebrando su graduado. Estén muy orgullosos y felicidades a ustedes también. I want you to remember that you will always have a place at Chicano Student Programs. Thank you for being part of our familia. I wish you the best today, always, and all your future endeavors. You will always be part of our family. Congratulations, felicidades. To the class of 2021, we are proud of you. Estamos muy orgullosos de ustedes. We also extend our congratulations to your family, your loved ones, and to all of your village of support that aided on your journey towards graduation. Para los familiares y seres queridos, también a ustedes les brindamos felicitaciones, porque ustedes ayudaron a su estudiante llegar al escenario y graduar de la Universidad de California, Riverside. También estamos orgullosos de ustedes. The theme for 2021 reminds us that we are always guided by the stars, by our ancestors. That ancestral wisdom will serve you all well as you pursue your career. May you always remember that you have a home here in the Office of Chicano Student Programs and continue to plant semillas of consciousness, of love, of building comunidad wherever you go. The theme as well reminds us that we are here, we are present, and despite a difficult year it has been for many in our communities, especially experiencing grief and loss due to COVID and due to systemic racism, we are here. We continue moving forward in honor of those whom we have lost to build a better world for the future generations that follow us, who are no doubt looking at us with equal orgullo. Familiares, seres queridos, también ustedes, ese día es un logro. Que sigan adelante con su estudiante y que acuerden que ustedes también son parte de la familia de UC Riverside. Congratulations, Highlanders, and we look forward to seeing you all in the future.